Gleich mar ball in you. But you can't clear fell. Could gleich am hasting heather. Slán. Ní má le sin. Seagan an cabach. Cetar Sinead? Táda? Rianna, tá má déanna caí ar bhaile má gin. No béis go bhaile copaín té. Ro se ón caí gúnaí. Se? So cefá go nólan té inniu? Well, tá té níos fearch an sláinte. Ro se, I think go ar dochtar a bháin sa seo. Rianna gin, sa síos agus beag bála séria leat. God, Ro se, get a mí cear leat. Just inéis dat doen, please. Dat ik op haar crack had. My cup aan koffie eten? Beger, maat. Ik voel ze, Sinead. Waar was het cup aan koffie? Ní bhaigur magad. Ola mé breí isce. Suit yourself. Ó bhfuil mé le tám tíomh mu. Dír séar me mén sásta Jack a thuirs go blach líos an éitsel nóair bheith chríar fáil. Agus? An bheith se chuntóirteach de Jack. Nach gorch an éitsel de brú mór ar a chrí. Ja, creidim go an ceart dat. Tá right. Ja, tá go bra. Hello. What are your state? Cúig tar rééis sé de a Catriona. Take it, rudig is tarlu. Tá rialach an nua an seo I ggóir amaí nó ná hiicú é sin. Mar Harlín sé, ní mar go dtí me an lé. Tá má lua. Bhí tú le bheith freiglach as achúr sáil an fápéir ar maidir. Lím a márach agus síle ag dé a seachtar agus mar sin de. Lauras, ní hín jab go léise, má tása da. A Catriona, tá sé toit rá a chuite níis. Éonúair atá cuam táhachtach na hachúr sála orta bíoh tú is tíchan seo ag gníochlog nó beit tú I driblóid. Ó, fech, Catriona. Tá cúis na maithe an leis an rialacha seo. Ní ar wathe le bheith díanaar in mí ach ar wathe líon élig. Níl bosar bit a feisna rééis a job seo níos mó agus cahamid go léir é sinna hiiscid. Inis, tá sé dul go bla clígus be me anar fan le, be me ar fáil ar mar gohan soch lúiste. Slán? Slán, Lauras. Tá sams cad bhhailm síonna le na rohan soch lúiste, sean flúta. Har sé sin dráspennar gan in head am mutin. Tá mo thuirseach. Tarsa. Bhí me mo hílú ar maidin, béchum choisteach tí nuspate le Jo bhhailú. Nó chum amach ag mo cháir ar an battery mari. Is béchum taxi hoga. Skatín ar sin áras. Ó ní hiar an go hása róa. So, tá Johnny Samers. Tá sin na recartéis sin tríalacha síle. Chníach sin nuspate le heas níos fuite. Tás ar lomsa goráag sí is tú am he. Ó lá me leis na balantrí. Dúidir ar tad na tríalacha. Seans go máach mag sí seach bhhailin ar réchaí. Chud ó héana chuirbo. Sna te leistar a scéal. Le bh gobric mí anísmó. Masta. Siúte, Sún ní clúig an asal sin é seirbhí sa bhéú. Se mar cáil mar aige tá mar fad. Ja, se mag drici ten se sléchuil suas. Well, do hénig swinine bhar thulan opíocht deis. Ja, tá. Well, ní bhacinn le hex níos ní smó, sú sin más dáta. Miní busna agus text as na leinte seo. Agus tá go ná an seo ros narún le bhil sé cín go miní busna ar leid. Agus dáach má flí téine ding eile am go taxis. A déach mun go nó bhain snéfortúcht se. Cén bhánach me an flís an seohad? Well, ní bhín an cead an sáil ros narún. Bain an taxi se gahar, bud ré an rialacha. Rial cin an seafóach sa lá anion. Ja, tá samach, an sin martá se. Bhil is dat bhechart annach chud airgad al? Anna ba míart. Dhéanana teige áéis. Tá mac a chun seirbhís fós agus taxi bhna. Well, tá cuiimú léanamas. Jeez, ná smine. Ní mar annach se testach. Goí tún teige bheic. Sin an ceiste chumis in istíireach. Well, chunnach a íos bank. Tá le gaib beach mór me plan go nó hána gailín. Dit se brenn an figuríit met tuére. Á bhór aúna bhechan sin líam groúad. Well, okay. Tá mé tuairmí an tú sé sfearin nach cha. Den geart ik, Alright, well, kit fi mar rin crunibag an nacht motion. Tá, cin úr? Kit fi le sé, hé sé dinne. Sommersin. Great. And you got the signed facts with my query? Oh, you knew her? Really?
Didn't know there was such a thing as a National Hospital blacklist. Oh, yeah, of course, Munchausen's. No, I had a feeling it was something like that. Yeah, okay. Thanks for your help, Irene. Bye. Munchausen syndrome. Munchausen's. Cad sin. Sais scholar intina. Dini a bhíonn sig ligantar uhain gúil si tín con orge dini eile harintar uhain. Ach, he'll make her hypochondria hugad ar sin. Well, tá si sin níos meas na sin. Dini iad seo dhéanaan dochar dómh hain déon gnó le háird dochtarí áil. Agus céir is féidir ar dhéanamh. Sin ceist. Bheith conní ar fála go dtí a dóchlag ar maidin, yeah? Ach ní taí aga go dtí sé an í sin. Má go leor. Okay. All right, yeah. Gur maigad. Slán. Cetar seo leat, eh? Tá mé déanú mach lista go móí teiste léagsú bheits ar fáil nó hagna scéfa a chrí. Brenner seanis. Seo textní ó chaí sé go dtí a dó slog ar maidin. Má go leor agus ifirchaí go fáin go maidin. Ní le gáin obair sin íana Tom. Ó scá, Jack, is scá. Cáis plan a bheith hagan gan lúbar lá a beán. Ní hílann gáil a chance. Tom, thuras go bailile tríadrán ní go dtí an Astráil, eh? Yeah, ach ní bheith mór an amagad. Tom, má hagan crí bei dóhan amán chun dul go bailile tlí. Ní bheith feibe. Yeah, well, Berlin bheith ré. Is ar a bheith agri. Tom, tá seans maithan nach tú go crí a chorbe, nach tuigeann tú sin. Jack, ní híad le bheith smíine mór sin. Look, Tom, ní hé nach bhfuil me dóchasach a tá mai gur a bheith réalaocha ag an am céine, agus níon machchan mo chuid ama a chur mú a gola bhú plenan ní séfóideacha marall ar taxis agus busanna agus trénacha agus helicopters agus... Jack, tá mé círí ar a hórscoid. Tá mé círí cabhrú le. Well, néil tú cabhrú leam. Tá brónarm, Tom, a cuidan an útmálagus an fosáil seo ar fad isteachram. Ní ana sé maithe begum, maithe be chorbe. Wel, ta gyda hyn yn ansi, ach ni ddim si cert, chod i bod cael i'w tes. Sa mwy bilen yn ysbeth leil ysym i'n bisio. Ach, fe cyrm nach yn hiwstiach chod i a war am chmwrlis. Ach, siac môr a fi an o waire. Ach, si di'r tar og o bestor. Ach, man am nach me mech ysgu pwy istiach an yr tor byr heroin yn ach wlan ein amorb. Eist, higag ein dyn mar a fratw. Fi dy goen ar dy chwrm gan tractor hendana a fi a socrw sias le fan ac fad ternach. Sam. Mas yn hyn yn etsi, ce chwinoch yn ysnod i hiwl si stech a doros sy'n gwrw mach a mosgo hiwr o i. A nhw'n gwybod i dirin, nilis a ceathra'n cetan on. A tam yn cyn si godori an tafryn sio sol asgwch, an smwyn a fe. Gur magad a sucht teach Joe. Carclear. Tá brónar man chur mééis teachart ar air. Agus is tócha gúil an rud atá rá go manis chun chuir teachart freisin. Tá agam, Joe. Tá gacrad rólas agam. Ceta tú rá? Ceta rólas ad? Bhí mé deagháil leis an Medical Council in London. Tá ahanana watha cuairt. Oh, bhuilis. Joe, tá cúnamh a tastal wet. Ní galar curp atá crasta ach 5 intina. Ní tre sin fír. Tá 5 nám le mo chud dúan. Honnig tú héine sin. Bhí full am a wound for God's sake. Well, ní hiigam conas a hála sé sin, mar tú héin a chuir fuil sa sampla déon thoras é. Me héine chu fuil sa sampla. Jesus. Cén cad a tat rudí mar sinna chud am lesa? Chud am líart. Agus cén wahas í sé sin cuitsa. Tá rudí cíns cear le mo chud dúan. Ok, is fíor go rasta man an ospital agus dochtarí sasna. Ceir eile dionain? Rwy'n an tastal arm ach ni war me sas a biwo beríomh. Tam fós a bíon. Tam a bíon an tam ar fad is ní chawrín éine lum. Joe, cai tú carú le hain. Cwn an Munchausen seo a laisú. Munchausen? Ní sé me se. Níl sa gaint sin nach liesgel. Liesgel a vín sig dochtarí nach bhfuil a gard acu. Oh, tá sé hanéis go lébal a go leganna. Ach i de leis a gart? Sin scéal ar fad. Ach tá sé bdíireach cosú leis a drám hall. Níd simagéach an éon rud amháin. Erigad.
Ferrum slant, Rejuvenation treatment for facial lines and wrinkles. Watch your cellulite melt away in our natural seaweed baths. Oh, yeah, old. Famine. Tá dú brosir sin. Stress management. Body massage. Latest scientific techniques. This could you're a lagaile. It's gone on off by the bag. But you must have got héile hallan. Is your wardrobe a mess? Let our experts help you choose the ideal clothes for your colour, build and lifestyle. Oh, better I tror jag mycket cool och tänker vi använder den där. Dogus barn, var det pinte bra. Snan das för harten tja. Gur míle mai go hasci anna bí hesa gur buú a bíartain. Tá me se gal go dín éit seo. Bethe agus sleinte is slíige. Willen is. Tan teile íciúgam cheanna fé. Le check ba? Ní vísa, €1,000 glán. Ja? Tá bethe agus sleinte an éit is dí sa tír. Willen is. Agus an éit is sfér. Well, cosna sin is mú na €2,000 beauty queen gan í sa chadach. Well, but you must salt a skristel witsa could be. Hi. Hi. So, it's Ray Lahan Crenula, Mr. Enterprise, will? Níl sin jugafol. Bhín sin mála gcónaí. So, any scale? No, just the fed up ceart. Oh, it's get hard. Call the soy me. Yeah, that does get tools to these. Máho sim be man sug imagine. Well, yeah, definitely, so. Well, tá Angela fós crustalum. A chur is mass an cuihfuil mac. Uber. Ní líon saoile mar ghaoine. Pes wat je van vroeg meal? Sinna ligann sé air. Ja, hoe je liggen erin? Is má leis a bheith fi bhrú. Níl go ná héal social to why. Bar leis a bheith gobar ó thomh go dómh. Ja, wel. Fel solo dien was zeg nog heen. Bí chuile hort níos massa. Mocha sin se riomh. Wat de plannen er maar genoeg. Planana. Tugann sé bhád níos mó na plan na bheith dar nó. Arbal am líam. An gredan tosa go an stuff amach le na nó héin bhhaú. Wel, wat kijk je op nog heen? Ní credim. A chuil sad. Thóg mé se budal bra tequila lumsa óhála ó na Canaries. Nó há brainín lum. Tegen nog Holland? Íontach. Cahfuil tú? Ó, ní fiú bheith geran. Pinta le a hellhaig. Cahfuil na cálíní? Ar tá si ráid. Fásta suas nach mór. Sin é. Ní fada víse de fás. Bhfuil is agad ce mar rálat. Céirt? Tá sé cura am sa díam, buchas le díam. No, mar sin é. Se. Páistí bega, faibanna bega, páistí móra, faibanna móra. Sin bhd a deisiad nach ha? Well, is tóca gur be. Ach níl fírin ar behan fechtardomsa. Dréir mar éicim sé é. Chuile chinál páiste, faibanna móra. Ach ar a laid, agus iad in égur I bíon collan na hiagad. Nach chuinn rud is táchtaí. No, bhuiint a bím imneach fuhan na léanta seo. Dóigin si drogaí nó an mar a thuirí las mug a chipshop I éigen. Ach tá agad héin, má hosan tú cuimhneir a gcuí sin ní leon stop leis. Ach is fear na dé gur ina dhé sin ná napí salach agus dealín beag a scrécha le lá na híe. Well, beidir go bhfuil an ceart agat. Ach ba an port sin le cloiste agam héin a rís ar a bhád. Ce chuí? Ná habar go duine go na cálíní. Oh, Jesus, no. Sinead. Sinead? Agus tusa? Well, is tóca é. Wel, cógordiachas. 30 nappies, huh? Ach an jearan le nach fiún strá. Sinna bhí mé rá am héin so ar hosí tosa cant bhí fáistí scradíals an ihe. Bhfuil inis. So mé túr am hafaid a go chluise tú weimse. Níl méid sú leis. Tá Sinead ar Cloud 9 Ca mé adháil nach bhfuil méid sú leis. Stígan nach má hasú leis.
Nach bhfuil taithí bha agus a tugáil gasúr. Sin an triblóid denna, golóir taithí, an umracha taithí, bín there done that, golóir chláán amhána hógáil. Níor mé táda. Well, is orm héana atá an locht. A ceap mé go rá mé sa bháilte golóir. Bhfuil sin an rud Vince. Ní bhíon tú riamh sábháilte. Fad is beú. Is is sneart a gceiste. Minibusna, agus tá gin go taxis. Gus sin bhah seirbhís ceartta grostarón. Seachas leis go tá fi láthad an. No, agus é olga géad. Siúráidsa. Ní dáta buna amach daoine a chuirtú. Was go dé bí hart a tíanana se bheith. Bí hart a tilúir le daine hálan sin. Is na bacan na sehar is cóileart far rud a bíhaine le cuasí airigtis. Las tú? Ie, na cinnte. Sin gar íana bhfuil agus sin fí as artígus a héparáil sin. Ó, agus tá, he? Má tá súla le fear sem chuirtas. Iomach den níos go méid smaile le sé. Síide sin seaachtanas. Bheith, chuile fear cinna a chuirtú tá jab amid. Banna bhí a bhím ceappa bheith séarnacht. Tá samach, tá boc le picúsa an airportús, tá cinnte man na leáil. Cen airport? Seanin. Chuile, ícha me go maiidú. Bhain níomh leirta. Right mar sin. Os túis gimas tú sé, túis go bheith tú éis. Right. On cam Denise fón al héidir. Right mar sin, sláán síle. Slá. Hello? Oh. Right. No. Fine. Slán. Mac. Oh. Tá sé gobar deir nach choríist. Ní léon stop leis. Sci a siúlaige? Tuair is go dtíon tionna. Bei sé reishart fan máníthe. Oh, Denise. Brenna. Tá dearma der. Bach ceanna go seo head. Liam tá mé bhhaignach. Oh, Denise bocht. Ferdir, mestú cáilte, dúteach me tean seoigi seacht. Cean tamta sé. Tá sé leabhar hééis sé seaachúáil. Tásúla nach timpistí bhí gréitú na hiomar sin. Mar is an spread bhena go hálainn. Rééis an éifinn bheits a bheitthe mar déránis. Ach mar mar stúcaí. Báide, cámara glíchaid. Mes mar sin began í pusí feidir. Sena se bhid má bheith láid thusalis agus abal go crowd a fácht an seo. Ó hello. Hello. Bhfuil an tairú fin in sin a heil. A spáile. Gil chuinnig mar gáalf. Báide, fíorób bhfuil ifir móbail leige. Ó go mun sceal bhfuil ifir móbail leige. OK, slán. Níl sé te charbach a bhín gáil. Níl feidir. Níl san byrna bocad a hála, mar dúte cinnig mar tean teagi seacht. Agus bhfuil móbail fón leige. Níl. Cadíon smudin se feidir? Cámara a cintíon agus a crowd se fánacht bháide, eh? Mi sin deála gáchas. Tá mé scéalan éis chalaghine. Bhil tú ceart go leor Daniel? Tá, Angela. Tá sí héna go le helt fer go máireach le héna bheú. Bhil í femanne? No. Tá bh súl go mór leis? Mará. Nancy. Sa síos an sin an acilim. Cad a bheits agat? Clína fianna. Clúna fianna haig. Ní creitá ceart a hála. Tá is go go máir agus pedal le hefran a bheith cos a B&B ar honanam tes. Well níor tháinig an sagat ar chorbe. Mágad tá tú. Cén fá? Well ní lisacha. Rinne sé dearmad ar dalrah. Béidir nach ra tesaí gíirige amach afran léitis na míon bí ar a san. Tá farúil. Ó, a písa beg nuocht amsa chumá. Ceir é sin? Sinnéad, tá sí ar gompar. Well, tá bhí mé caiint lé in jobh agus neirtí tada. Well, Vince a ginnis domsa, be cheart gomachchas a gisisiúd. Ó ba cheart is dói. Jack? Jack? Tá tú dhéana? Lí láir níl anna go heid de leúr ar an áha. Hey, tá man an leabhar a bhaint gan úlar gan cúna ní inmhlíd mé an os mar a cheappa chulagan.
Tá buire. Harm a geirí bh. Tá má brain chun túm seo tá gáil háartan seo nach chun me ná mo bhéir ardú fiú gan cabra friggin duine chéns. All right, well, ní hála sé ríist. Eddie. Hi. Hi. Hey, scéal. Josh Gell, agus tosa. No, scéal a bheith. Bhfuil tú cinse? Ceú me cínte. Cinse nach chuir scéile tom. Eddie, what is all right, all? Ja, Tommy, ní lang ghfuil mí tá mí bútha futarine. What is a colour, Rosa? Róise? No. Cé fá? Wat Rosa gert a dierig mar frisin. Gervag fossil hartam ze gervag a daslam. Ach, nach mím si go deas leat i gcónaí. Ket fi a hána sa gafe? Na brán an frí sin. Ní annach rom mé ddímoch, nar bhris tú an déis. Bhí agus mise. Look, it's just come free brew fi láir na maid. Cin sort brú? Oh, Eddie. Je mag mas a fin amse ke as brew. Huh? Na freaking screwdie seo. Tá ba chut a said ag na screwdie. Well, ní le cháldais. Tá go brainy rinne. Oh, Eddie, ní tá a dintam. Oh, bevrálan da man a cool fris tá roiseach. Ní man an. Oh, an sin tá ein bidíarm stiisileg. Well, ná bí imneach. Mar job bhfuil go me siise imneach for dochhuiid scrúdia. Hey, ní fánach dí mar deach áit cinn tar hiúlógin. Na dí na sústa lá déire. Oh, bevrálam. Ach, chuúil tí fi láir. I think of Vern just fáta seo. Fine. Liam bhín with dóna. It's coming along. Just ná habar tádal le mac fi seo, right? You're a me. It's not fair pizza. It's a stúk. Hey, fan second. Nog an dul bhulach, nar wathe scéal ba bheith a fear pizza me. Ceir go leor. Wama? Lé mí lena? Hí me grúach tú canó ag an éifre? Pefn sé cáil mór fála sin. Achtar tú gur tú techt. Bhí sé geiste mach, bhí me duna taid an seos, bhain ní an táma gimocht. Is ce fan nach chut dhéansaí art? Ceú tú dos friún úr a cinn mar gonneach tú teú hain. Well, tean bhéidir sin seoama. Blena mas cumlat me cnáín rach. Sa go hála chuine líam, Ligus sagar tíos muid ní tháinig se chorbe. Chuiríide úfasach. Tá began an nechar siar, cham cean a chor, ar a bhaid a bhí ní háide tú chéad bhile. Ítach lug. Ach bhíon ar bethe focaí faoi ireins, gon duine beáir a chola an na lás. Sin nach chuir a sennu. Wama, tuigh na thuir go sá. Sáháil a déisisin, Denise. Nach deswit cuairt a thuirt. Bhfuil me cinn seo bhfuil? Liam, ceir tá tarlann seo. Droch chochtúr eile. I gur chunne go muinte na háite se I muil sláinte. Ní sé sin fearráilte. Téú tá féáil sa bhí sear fad, na go mai tusa fáil letra Medical Council, nó habí get a líonte barí hain.